kwezi uangalizi watukufu wa hii Mwongozo FM, kwezi zimbawa za matangazo ikao nyurenge matangazo ya Mwongozo FM hauyatangaza, kwezi mavamana ya daula ikao nganyi nano wasawavira no wajao, kwezi wakomori wahezi swazine ranzima ore ngazijanzuwani mwali, kwezi mashababi ikao mhafiliha hautaha mjue mfundishie inu yambao siasa homuhimiliani banu rije ripare mze wa hatu usiku leo rihunde bahati ripara mze wa hatu ikao nga mumjuao na mze Dini Naswir. Mze wa hatu ikao ngena ujizi na ilmu bal na usindifu wahazi yahusu inurambao hazi ya daula. Enge rimpara banu siku leo rjeri hadisi nda sinaye haizo isa ya yenshi na izo yaona nizo ya jukuja ya yenshi bayi mwanadamu noraka jafa. Enge kabla handiso mpango wa hatu badarihimi na mesilamu hamadanyi suma biyani likaulu la kusilamu rumambe nuka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hamada el ramambiani ukangasida sina mze wa hatu mze Dini Naswiri ngarjom nika dakika ya reme salamu o wakazi bali nano wangalizi kaundo ardungao engeri njarmo mpango hatu mzo hatu salamu alaikum. Wa alaikum salam. Rijonzo ure salamu wanadamu kodo warangali ya unatuko jawarangali hili tujuani so mpango ngedingo. Maraba menjiranzi la uni la likarmuzi faza soti zahani. Baishwa ijahadhar basha madama mutajia kaya rijali hadisi ya wakija kana bidi tundo hudhuria ikaya ino fursa ya uwasiliana na emaraya na walandikao ngarangali yao waungwarishi yao ili wangu wajuliza na zaidi warma zifikra mshinji kao haina mzima bio muhimu ya kenizo au yazidafi. Marhaba. Ngarunjia warumwe masuala ya hatu rinjia harumale suala la mwando wenzima haweche bali ngarujamba haweche hoka riwono mara isi kaundu wapira au rambe mavamana kaundu wapira nanu waliyo wohunda ila bahati yoka fulani haheyange raisi hawarenge hawatia harumaya ministri kadha bali wende mruko handisa ranzivonti yani nde ngarujambu kanda harumale ko hata Mwenyezi Mungu hajalia waswili daraja za juu na daraja za ministri rijuanza urambiye namne kaundu wafanya hata waswili za daraja hizo. Nizo sabu ziti tunana bahati ya ukaya njaparo hao mnazi huntani shatila bokoni baada na fanya misomo ya diba hangu na ilmu zaki jumuiya sadisa au mazabani hawanshi mino walimaji ikawa amrengo fursa ino niweshi marhaba msumo wanika akaya baada msumo maarifa wodi kodi ya bomru kajadzinya shayo muhimu mrujar mwezi tendwa aka mzima mongoni mwa wandu wafika mshinji wa hensi ambao kaya haina maarifa betina zitendwa iyokaya na zitendwa betina maarifa ilopefu ange yo muhimu wandu shinda watanganye maarifa ni zitendwa na bula msomo nafanya mina wanama wenji wo msomo wazitendwa okaya wanwaro mhono kafuni wala ulianani ziwalo wazingara mikabaya ya hizi nyama wahea armwe siru wafusese ngaya abunge wo msomo ikao nguo muhimu humrurambo kaya wo msomo wa kweli ndo mrahundao harumwezi tendo abunge baada abutsi undwe batiyo ya kaya harumwa maha 10 sikama zabani umijini umazamani iyo ndio yanika fursa ya ujuaenzi
ya ujua stambu zayo nana wajau ya ujua ze shoba zazo. Naam. Marhaba warunishia le funvu hilo. Aba bahenu ngarinjwa mu mnofwe mahadisi hoka ngarijwa ukawe mengoni mwana bal ngarjwamba mwanzani wanye na roho wa almarhumu rais mzamani aliswali ikao wenye de rais wa eche ikao hansi tarehe njema ikao sisi ratuzo loka twali swali rijuha sitwamba aliswali hinde yafanya yani karjamona sheitzongeza hansi tarehe ngari mjuao ye yezi zijaje hoka mkanyina ye waka projet ile bukula hahe lizimo hatu ya ubanu ile bukuli ngilo do sheliza na ndo kazi fikra mshinji zatekelezwa ni rais aliswali gizo swa wabule lora hana jana ukayale fikra mautajo ya mungoza aliswali ika yamba ukaya maisha bora ya hensi yani ena mnaje ha taratibu za kisayansi ya urumia zemvu za he maraya zemali za he le faifa neze shobaha za he daula wanu wabarkishi yensi ama umbarkisho aliswali ya kautaha sindaunu ulifanywa neze ntisindwaji za kidunia za ukangwendo wapanga mna ikundi fulani watarika wandu wala wakaando wadono wabaki nai namnekao zinsinji za hususan za hole mengwararu ekangara mbarikisho enti wo mbarikisho wa malaho na majamvi ya baadhi ya wadu ikao ngwarengao ze milki za enti wajitabdirisa wabaki wakabangu tindao aliswali kajakanza ya haliyo aliswali onokaye milki yansi ngedidiwe itartabishiwa namna ya ufai wa wananti haina mwananti ya shide ya anshi ya kena ye fakhari ya ukaye msiahe nge mwanzao yu ikauja huwanyisa ze fursa huwanyisa ze shwabaha nana stabu za ukaya iyo ketubidiwa mrende ijao shabo na falike madhubuti lubanu ikao hajana ipla mwandelewe ya ndani ya hensi halia ukaheni vae maisha yoni sawawi ukarefanye halimu garjoka namna kadha harumama hamitsano upande wa humsomo upande wa yakiba upande wa ile dima lebundo na zinogozo tipia zitibaruma tartibu za mpulanisho halia ukawa ndwara mbwa ukaya harumama hamitsano imana mkumori kujoka namna kadha yabo ekando jimlisa ifikra mshinji ya rais aliswali le kusudio lahe akiba na haki onronjilie zirasulmali za enti wazanyise namna ikao watile pia shawashinde wajwe mabea jao ukabao ngebidi wakena zechea yonde maana ikao haruma muda wa maamili ya hesho baisho onrao enti ubanu ya henda doka ilati raisi ya mneko di fulani shaila raisi ya he maraya. Naam. Marhaba yenge baada ya tawe husomesho ishonro hukawena yani hurenge ile fahamu hilo zijaje watu paroshinda wazitia wazitwani mwa wanadamu yani harumaze parti politiki kaundo wapira o harumaye wala nduka huwa ukawanzani nao haruma siasa projeni ya tuparo habo juu ya tuparo ndia mndu ya mbanga rengawe fikra yenu rirumia ngabo tofauti iliyo baina fikra mshinji na barnamaji ya hondesansi fikra mshinji numru irenga usoni mwamrikao mbelizi wa kisiasa ikao haunisa yenamna wandoaji ufanya ta yenti iwaswili tiaru matabiri shaharma mjikayo maisha wave fikra mshinjizo haini mrujo zirenga si umre bahati ya ukayati karma mengoni mwe mashabab ikao rikawa karibu na mongozali swali rikao dunga ngayo umuhonti ze fikra mshinjiza
izo zibaki morohoni ngari zianshiu ngari shishanshiu mimi da sanziashio shirongolo ukosa isho shirawa ze fikra ya woni saina mnaje aliswali yakaanza yarekebeshensi maranya wakaje eze tambuzi kaje shesho ngisho aruma juzo aruma mabesho menjia ya msomo yawo mrujamadami tsanga namna ya ushaishizi la fikra nga miu mrumbana wa siasa abo miukaruma party miukaruma marengwe miudafim umshinji amma mitimro utudunga jao shama haila misomo nafanya na ila mbana nafanya miumrikao ngamiarmale esilsila ya hom tsansawo numji tsansawo ono jwe zakiri na zatukiri yabo ntsurengali swali ya madaika jeli au kamsufanya juanraji wamrega mansera ngarono kaula mwanadamu yakana fikra ze fikra hizo ngabo zalingana no wakati ngabo kawa mkajazi dunga ngabo kao kazja angalikiana sheja daraja ya aminu kai tarehe hiyo yoveresa yo ndo upande wa hizo fikra upande wa barnamaji kejajo mkinishiale lo yinu mrafanya zufanyata ye barnamaji yali swali ishinde yende haruma guvernoma ikao kejanda haruma omshinji ula mpango jimla ikao nganzo uralwa ni mshinji wakubali na ukanga ndo rafanya siasa ya kuendelea uwenji shakuna tuorenga ataruma jungu la uhalali yoke kiri haramu halali zungizo kazi bianye abange yemishinji ya guvernoma ikao ngebira warmaiti yo tofauti kabisa na ula mshinji aliswali ya utranziani yabori tsili ndo kaya ngabo guvernoma au ngabo mndu aliswali ujokaruma guvernoma ya shindeze fikira zela zetanziani nganzo mpango jimla wa ukubaliana ukaya ngarengao ye projet inu yambao ila haluga kimangara ambao de projet de société ribadilie mishinji ribadilize twabia ribadilize faliki wakati wa keshobaha shaushida lotenziani fikra jamanio marhaba narendele mbabe harumwe mahadisi ingabjosa na rifanyo siku wakamili rijeri kenti sina weri ambe ze fikra za kana mongozi shawa imma hulo ngar jone le ambaviri njia wana masuala wenji hoshinda rondo wakati richo hanzo rambe mbavi omando wa haho harumaze ze projet le kondo azani sani harumale helwandisa hata wasuli boju zenzia wavira ze hazikondo wafanya abandi hali nakana na zabaru mo mukaddamu wa hema hadisian mitundu bahati ya ukaya njazalo na handabinu shatira mbaya sede tatu getika uwaswili namna ya upangayo umodoni wangu tikavamana wahangu binafsi husoni mwa walimaji njaparo lawani fikra ukanga mwendo na somi walimaji ulima shale kijume minene na nasuma nao wakati huo ukamziro kabisa haka ulando wakati kao zishwabaha zikazifalikiwa ni mashirika makuu ya dunia ranzi ye banki kuu ya dunia ranzi ile sadukula mali la he dunia na nasembawa mbali na bali za umoja wa mataifa ikao warenge wakati huo ze shwabaha za unika ze nsiza ulimwengu wararu wajibarikishe ama za jirindini lukaya ribweziwa haukari tolewa mali nyingi hususan na upande wa Sefaderi waitekeleza Sefaderi jadaraja ikawa ikana utajiri wa kuba tajiri wa mali tajiri wa magari tajiri wa nyumba tajiri wa mataalamu nana wanrikao wakaru mshirikano rasmi wenji wakahuja aruma wizara ile dima shawandu wabwewa wanurabwewa dabra kubali
ramba ukaya ye projet zila zafanywa ni mashirika ya bonze ula do mswahafu ujoka uzihira ye Komoro hawakati kao wakati rakanuo wahenda wapanga ze projet armai mashirika yao wajawa nikanoma na mfanye hali hiyo yabori kana shuba hashash shaurengari fanye hili wakaanza na mrekao ze mali kazi jenda kazi jarumisha hili la imali yarumishi ya yanda nile fufule kuu likaurejei iholalaya haukali karuliba wanuraba ma expert ma expert wa ngware wa mazilanti ikaundo wakopesha ore mapesa amrongondo wari kopesha ikende daraji kao hate magari ngebidi wandoya hulemo hao ikawidiri dunge ila heli wala mataalamu wala bonze wahaja warongoze karja shinda rikawashashi waura kaushinda resubiri runi saukaya rekingia ukaya insiri heli zirongoza lazima alafu ishiba moyo shakaurota wangu lokarume mali ya tolo yafanye le dima kabaja kataro komsoko ya kopeshwe mlimaji ni mlimaji uiva mana wa shirika ikaunge bidiu ya mule ze fursa za hazi ze fursa za mshahara ze nizo ike ndo yanuwao utajiri wake sha umadonie tamanga shahula ambakari renge shahula ndera nkemlimaji ya lime shahula abongo tona ye hali raka uswashi hicho an renge shahula rinike mru abeka ya lau fanye shahula yabwe mlimaji akauniki wa gunila gunila tama kajejona kensa wale ntula za tama au ndo magobo majili hasa jikini yao kangaminale junior la tama la hapo yakauni kwa mabido ya ziwa akanaonda wajili hata unde litri nzima yenda ya nikiwa maguni ya sukari kana wenda hata ya limemma ya bena ronde jisi yabo ila sumu rankiwa shwakati wori weje yao kangarisaidi wao na baadaye maana rakawere wa msaada ula rijerizoeye holesha hulashila baada ya wori kulizi washo iyo rogo ya handani ikao yiri hundu ya kiswambi lile ile netekeleza bana ya ukaimalika wenda hauliba ma fonctionnaire ya uliba ma expert ya utama fura ya ulekeza nyumba ya uondisa magari ya uagiza magari mahuma katikati tayo ya dore wa wonze ndani katikati hilo sha harumema pesala itukao lazima ikebala wa mnathumuni wa mkiwe mlimaji ya hulemba hinriale ya hulemba mbeu ya hulemna shombo shango jokomadoni ezombo zikabure zembeu zikabure zangre zikabure yabo uwo mdaganyifu wajiri nungwera ru ya ripuziza dokaka nchaka na barna majihatu ya ubarikisha ledima sharika ulila wala walo bonze do wanike ibarnamaji ni barnamaji hatu yo shida ripange yabo ikaw lazimu ike rinjia o mazabani rihadisi sino limaji waronisa wanzo wende watu li waonisa wenda ulanzo wende wondu watsanganye baada bala watowe barnamaji ijwali kiana no ulanga ijwali kiana ni akiba ijwali kiana ni mahutajio ya hensi imbabyo iripuzisa awinga rjomba ukaya simbarna majiza dima illa ya mahashina majana sheda na migufukari na ndarunda umahashina majana mfukari na nane kazi jaka umalikiana no khususia wa Komoro yabo izomvuza bure silarazita maleneni badabo zilongozi danganyiha ekare lero hadisi no mlimaji ngabatubola wangula mbeba imbala mbapamu wakamjabalia na mwenzanyu kakamjabalia yabongo no ila khatali ya haja yo de atsonga wenje harmasi rabaki harma daraja za majito yakaya abukarna badwa watu bai shana sibatu
karjashinda rakana zemvume za ukingilia chemvumansisho shala bonze na walujamanda ami na bandi ya wanama ikao rikauona ukayamanuka redo har makhatari rikar remda tseso rengwa rebewa hulare hukumla hulare tulomazini ritabishiwa hata ili daraja ikao msoba lemewa shakar jakabuona ile lazimuri rigabiliza bari. Naam. Marhaba. Ye hurone sayabu heli ikao ye faida hindini aurambe msomo hindini do maurenga madama mwono uziro uwa karme esefader kava hainu utsondo hundra kartsoma ndawo kaureje isha wendo hundra mrukaonge harenge dhamana ngamuhadisiwo ujomambia fikra hindini zotawaze otizetabu zavira andanido tsokayo ndware ngi ukaya dedima unumshili wa fani zinji ya ukayawo ikarino angalia ilafudhu hiyo ya ulima tino utambeu bonti zime mravuni shabo ngabo mipango mbana balia lazima ila yao abo ila mipango ya haziu hiyo ya dima ukangebidi urifikiri namna nyindoachi ya ukalelo ino ya mwana nyasi ulo haruma ya arwe na rimrenge hainu logasha yeshimanga ambao chef d'entreprise yabunga nzao ya kena ze fursa za shida ya tume izamili ganzore lewano ndodo kaini alimangonzo uzi yabakara magari fanyo iwalo abunga nzao ritwalie shindo shahasho eshe iwalo shinu gashohuzi waje esh tojohuzi wa gajoye waje esh jotuma ashobadili waje ena mnaje jofanya ta ya tsonga ye ulimo ola ya limo ulimo ya aisha le di malai yo roga handani endoga bili nganzauri lewe ndoroka dima oyimzaze wana wenchi ngabo dimala shahula ngabo dimala tumo ngabo dimala la ufifa violanga haina mvabo ndo tolie ihali ujoshinda urekebeshenzi ezasaya nganzao orione lafu vitsaino mbao do mjitosho wansi omjitosho shahula wa hensi ngiona tartibika wa warjoreje ya waliswali amba yeshahuleka ngashiliwa onrobo nsiju kartine ruhusa yashiwagiza yebidi shitume ukera maga shwagizao mfano de tsole yonde aride yashola bishinji arwaiti shetsole ila abonge lobonze abakarambange lobonze abonga bo tartibu ya zombo abo tartibu ya mawagazo abo tartibu ya rasulmali ngabo ngozi jikao zonti pia ngazifanyo obonze namne kawo ijomkinishia wajikhatwari za kakartushindo ziwasulisha bontsiju wakati wa nronje haruma ulutuma iyo demane kao ganzori juzise esha ulaindine joshida sisi rishtabu shi makinishe mkomori arjore je aliswali akaono kaya badala ya tsohole na rifanye tama batama hai arjujo lili marumaiti arjujo ushashiri vule kado mbili mwaha garjujo libadili tsohole nganu hata heli ranzao tama wajaulona unono washahula zaidi ya tsohole sha ehikao walone daula do wagiza wensohole kwa no porokirule matama yabonga mzo hizi jo kubalike mwenyile tumonde mlimaji yabo mlimaji kali letama kujonda faida shekaola ulone ya hizi de wagiza wensohole yu haram kamujeda hata fanyukaya na libadile tsohole ndo tama Eza saya kamanansi ya jitosha shahula shayo barna majisha yauka ena mnaje zila rchujushido zituma rjo ziwagiza zikesawa ni akiba ya hentina mnekawo ye zikutajio kujo zihunda za saya za humbadili ngazoli badili zefikira le tumolatu de aru de bahari
abunga zuri kubaliana ukaya ripange ze fursa zonzi za uruhusu ya ulimu harumai ardhi hawe ulimu harumai bahari ya shide ya hunde ze fursa za ukatsinuka ya tume bahi sha hunde ze fursa ya hifadhile tumolae ya hunde ze fursa ya utamana le tumolae haudungai makati sharti lunge ziluwa kazi lelo ngizo nyangu ukara renti majimbi ya Zanzibar yache nyangu yabori diwaza wala utsawemba indu yale uka majimbi ya jola Zanzibar shabale be ingetiao zemalizae umsafara zemalizae tumu armenti ila zenyushuru za huwa nruwa bazao nuwa huwa nuwa uzao yabanga juenda keali namneka wala raya kana ushiro hunda ze fursa za hulesha ula shira hizo pia ngibidi ulizifikiri rione namnaje ya ukayari fanya mabadilio ya hema hutajoya hatu hulawana nulanga wa hatu hulawana nize chida za akiba za hatu na wajau hulawana wajau nilibaniswa la dunia ikao abayinuka bati mchikao kabati mchikao ngejuju ushuro jitosha shansi ndio hamam raya haruma mchi yodeli nti leo haruma dunia sheso zonsi pia nganzo makamu ya ushinda wandua waelewane nana wajau badili ya ukaha ni mriati lati khasara marhaba fundi watu zuki watu mze watu ngarinchi yao harumaye masuala ya husu ya actualite jerifanye usiku mahsusu joka harumaye ekonomi kanga mushindo nrobo katsa wengo ushindo urene seheli mwanadamu ya shinde basa uhe no ne ndima ngarinchi harumaye li suala la husu actualite kaon irende haba hayo normalmente ya hatu irende ha vajansi yani mbwana nando husu ye constitution ya Komoro shawiri hindini rijo lifanya rirohe uka eni rais ujo hucha ya tidokomea omswahafu wahe daula yani atitui hauwa heli kaundo heli yanza uyeye biloso alali tujangu akaya reunduwe bahati imbi ya kwele wanali mishinji ya daula mishinji ya daula inule kusudio hayo do utangazi watijili matata harumenti do utangazi wakenjema harumenti hususan do utangazi wake imani hususan mwenye daula na ukana aminifu sha bahati ya rihunda dainu ya ukayae bitsule Komoro bahi sha arumazinji za hizi nsa Afrika wanrantu kaenzi inuma nyahuli ya hoa leziwayo uka wangu walu arumeenzi walange bedi wabadilize sharia nozi wafai shati zifayenzi kana mshinda rihundenzia illa ikari kubadilina ukaya na anini mishinji ya kisiasa, mishinji ya kiakiba, mishinji ya kimahakama, mishinji ya kiserikali. Namne kawa hai na rai ya gebidiu ya re mishinji ya steli ya yanzi ikifahari na helize nao na anga sihule no suriyamu au kartona zinu ira kolonela zaliyafanya hajaundu sharia shashi badili namne kawa shimfaji yeye wala samahani baba la hushahili na zambandro kwa kabanizo nuko zinu zirende hafajansi haukanga reloka azalihe ni yafanya banu hazirenge uka wala sambi hazifanya engega mtozifanye heluka za sambi hazifanya yachu shinda hazifanya ngamtofanya ni mone so kambuzi fanya ni kambu kufanya rongo mrula mhafanya shamruka do komea oka sambi hanza tushe constitution ya injeze maha wa Komoro au rambe waka opposition washindi hata wamzia henjeza mwaha engeva he hafanya mnduru kambreka ufanya mrula mha komea shamruka do babata
iyo de mana rusando le suala ikauja hurambiyo ka karna ushinda burita harara si majala le karna ushinda ikari kubali heli zilio zingazendelea aniri amini ukaya kartufanya siasa usoni mwa mwanadamu fulani kartuana hasibabu mdu fulani shangari wanya umishinji imishinjila ngiyo madhubuti ya uteniano ya ufanye makisi ya ufanye mapicha ya heli wanadamu walazimu wende wanwe kansi ngiyo na mishinji madhubuti ya kisharia ya kisiasa ya kiakiba ya kitamaduni imishinji yongiyo yabo kabana mdu ya shinda ya ibiransu wende nana harungazi ntimwishia oka fulani afungwa fulani hada musiwa wala tunongozi nji wala hata shaka imishinjila nanga amjoendelea ni onisokaya ngabonsikao yudiwaze mavamana waliyo waangalie mishinji haukanise mishinjilo madhubuti yabo mdu kaji ufanyenzi wanzao amjoniko mfano wa Belgique vitama hamiliki jakana gouvernement yoparusha nogo yoparusha zamba kujaparushia ata bahesha tungabo dokai mishinji ya Belgique yiruhusu yensi endele baishwa kabaja kama vamana rasmi ikaonga idafimu yensi pia giyo haki osoni mwonronsi pia yabona bakemna juruzi hata yake juruzi rana shetwani kana murabobira yonde mane kao lejila la shemelezi la ukanga anzo daula haki wonsiju wondo mfunguo wa maendeleo ya henzi haini sawa joka sharia sijotsonga mbra aminu kange arma sharia haini sawa joka mishinji ya kiakiba haini mdo jo aminika nga maadili haini sawa jo kama mishinji ya kisiasa haini mdo jo aminika nga salma mnafasi ya kamwambio kaya aundo wakati ndo jo wone akli ya hensi ibasa uwe irendelo hensi haini sarjo kombatskoni banu ya kemishinjilio yuni pango ifaimna ikundi lazima wala amini informanti ne kabala warma amini faenti ya on jawar manti am sajaje nam shali sualang balali ili jone sandro karuzisa imwa ye ya suroha ani fikra hindini komkomoru wa komoro bido kancho aje wafikiri system ya wazie iraisu johuja banaka tsoma ndo yulio shandi raisu jojamaudu yatitsominya izapangiwa shayendese izabidia zendese namna hindini rujovira tarizie raisi atikene ruhusa ya uminya ya ukome constitution bezo na weleza kangazo rihensi mishinji mabuti ijo aminilo ijo kamlaso besho yaliyo iyo hansona ndo ndi ono iyo hansiwa hasibabu nzia za ukaya wanduwaji panga wawafikiana kemishinji dainu badawe mara ya wonsi warambua ukainude mishinji waihakikisha hanzia za voti sibasi chabandu wao wajirende doma police ya utunde mishinjila ya yarendo ukaitihindu ye mrujenda harego mshinjiula hajirumilia ikebdo yonde mane kao singarona ukaya ndio muhimu murikena wakati wa dharura wa uhanze mishinjio mishinjio isa ikansi wandware jeize yaenzi usoni mwe maraya na horejeza yaenzi usoni mwe maraya do amini ukahaina mru ujochagulwa ni raya wala de ujunda harma yaenzi yabaki achagulwa ni maraya ndi harma yaenzi yabongu ujoriye maraya wa mchagua mujosteye maraya ya mchagua lazima ngatuzu shaika lelo inu yulo harma yaenzi haleweze vuzahe halewe wajeni wa mruma dio shatsonga fanyi sanzao yo karna ushida yabo ngiyo muhimu usiubadili fikra usiubadili namna ya uona habari hali ya ukaya inurambao ngari badiliwe inurambao system ya ukaya
nguo wende abo wende warumishia mishinji she mishinji ketsoda irumishia hawe emishinji ngerumisha uhenzi shatsida webo fulani imana tushitoto yindi yokabanwe kalelo inu kuja uhatsi w'abahanu balahuregwa hasini nele twaifa ulirumishie shakuja mwende wale ukureibwi waleka wende bala walanga wa yaruma uruma shakutsi yaruma uruma yurumo de sharia shati mwanadamu ikaka jawasule daraja hiyo karjo tambia nsoba kaka sana badili shaa wajokana munjuse ingawa ina kinukanga zjenda atangazo badilusa azobadili ya kaya wakati lonunu ngabo rogo ikao ndio muhimu inurambao de mawasiliano do ujuzi utsabalia abahinu ulawanane numbarikisho waheze namna za matangazo za nyumeni uruhusu wandugu elewao yuluga ndani lugo ya bili uwenje armainti wahisa walemewa ni dandaru inu wahisa walemewa kakwati tayari ya ukaya wakepare onrobire na hususan uwenje armainti warambua kayentiyo ya hao shati ya mnekodi fulani ya ruma anafunga bwe mahtajio yoka karti goboni yeulo mjini kuelewa yeulo harumwe bafungu diriki yeulo harumanye nsingura nguo nani ulo harumwe dunia nguono yabo ibaki wa hukaya ritanganye magora hele kusudio lino lakaya yenzia ngiyo wakati tushinda rirenge yansi rirejeze maraya na horejeza yanzi yemaraya sinogo zinji wala timojuza dukaye maraya wakene fursa wao wa urume mdu wa mwanzao sibahi wajoka mchodo urumaula yabo da yinu rambao daula ya haki ijuru husu haina raya ulobotiju ya be mwenyezi haukeka hata wasuli daraja ukaini mrarambue ukaye mwenyezi yabo maramo mwando nangarjo kuma suala la saya ikao lohenda na uhijira harume maswaya hatu ikao amjua kawe timru wa mahakama shailu haki nuhuzise madama we mrudhamana wa kavira mbavi haruma zedaula hunu ngwawene mwana haho enda humsomesa hende harende hajuji haja komori haja ngufanyu hazi ujuji haja presida haja hanome ministri hanome procureur ministri na procureur waja warumu ola juji yani wamruhusu katoa mru fulani ho prison zila rjwanza urnanu liembavi heli zenda tazirende hao kangarjoka presida wayo jo fanya grasi leo mazabani ni ministri na procureur ya wajo watu mru prison izonga zijao arumainu rambao do umavu haki wa arumadaula aglabu daula linudzigo la mafuba mararu mafuba mararu ya unganzu ya lingane yati bamandane shakene nafasi ya utasenkuni do enyungu ivao sijao dali yabonde fubala handani dele fubala mahakama ilo yonzi ya timu huria le fubela bili de yahe mawakala le fubela raru de la he daula mafuba mararu yao kanga botima la tabishe mwananya yo sawa na mriala na mwana mshwari yo haramu kazirendo ketubidi daula amrishe ya mahakama ketubidi ya mahakama ya amrishe uwakala wala ketubidi uwakala uamrishe ya daula shabu utahadharishe daula na siyansi suzoraru hajina nzima yotu ndo wana nyao ukaido biala shahidwa bahinisa wa jambu ya arengoze suzoraru ya keniso miononi
ilo zaha haukabo ngoneza jiri ya mafuba mararu yatsanganya yafanya dzima ikalifuba le dzima zemkuni ngojotanda ngojototso ya ndahu yabukabati nyungu jo habo dziwo faru dilibanza uwe rikena mafuba mararu ya rowe nyungu ya ile taifa na yabo ngiandui wa hensi yamrikawe ya azma yae dokaya gomeze mafuba mararu ya renge ya jirumili ya yenzi ya sharia ndio huria uhuria huo ngonisa ukaya uanrua he mahakama wa hukumu he hukuma ya hensi wa hukumu he sharia shati hicho cha manadamu fulani shati amri ya mtu fulani watu muujiza tizinji ziwaswiliho hale ngasina kadri ya karne 20 radzensi unji za dunia warumia yetartibu hiyo wa waswili nangamula biyo kareja waswili daraja hiyo ya ubanza we mafuba mararu ya kahuria yabo ngarjuzi ngamanye na le swala waluzisailo wana hatu wadudu zisa wajuhu waluzisi naam mpango ngojiva uhalisi rijwanza ribaki vanu hata maudusha elera ngetsungo danonjeza sha keja ngojorisamiri ruhusu na masuala wa mwiso wa iliwa raru hiliri jojo bayo mpango na rinjembavi ohusu yezilio hapa hainu ye ngoi rekonese yezi hau kutu rekonese madama omwiso hayo domo haujao ngabo tofauti baina ya hizi na jilaizi naam wona fumvula raru lo hifadhi warumishuha hensi ezo ngondarizo onokangizo no yabo yotiezi iloji lines renzi yona muda yakaya banu na muda fulani uruma waniki wao ngaustehiu wa utekelezao yabo wafumana lawe hawe karibeti zikarata wa mundu areje jilaenzi luzima zelogozo nsipia ze fursa zo nsipia wajinika ze fursa wabamfia inafasi wataitiso wabaya zinzia za maendeleo noboreza hausikiri yabo karnomba kangasina enzi harwanti gasina jilaenzi na yebojuo ejabu ya jilaenzi luda kusiwa ai yabo kabatinzia zinji na ile mtu andia nabuka harijilaenzi lo ukaondoa some badiri walizunguwe jilaenzi lo totolo ondwa hansensi amge ngamjo urekebesha kauti paroluzi sakabanu nguraboka ngaboenzi kabati yenzi ngabo jilaenzi na jilaenzi lo rekezi zigleri mungo ZFM kanzaro si swala mali swala lo la kambo dangusiwa engaru juko dangusa na mnaje kiasi kao ngaronao zibalbala zilio ni zimashakili zilio ukata yera ngungumani pile wala wandika ndo ma opozana ili watu wa mreje wake wazima baba ngamjuko shida mwidangusa na mnaje inu ijidangusa au kahaina enzi tokubaliwa le marahia yawesa ndio kungono nafanya umakri hata ngabo mwiso zombie za sakafu yejotsonga yenzi ikayanzi dekaya wanofanya nyichaguzi za haki zenye chaguzi za haki zila wahunda wende haruma urunishi wahenzi tibasi kwa jajino sanjizu kabala wawasulia wakaanza shawa jitahazini za uvukisha enzi izo lejilanzi za renda tejonda bainu amfikirio hamamrika wafajitaji sayata haremenkuni hajato zihoni hakaza jungu ardanja arumali jungulla gujibiso wae yabo kabati shaka kabati mpulio barini karnabja wana bainu rambe heli chokofanyia maana hiyo siri ya umma
shado kaya izo wafanya watajonde lelo tibahi shawa tuishia kawa kamramba tijau lutumrega wamfunge yabo warendeha wafumatu wafumashishio mabubu yabo kabatinzia yabo kabatimpulie barini nganyina yakini ulione namna ronao hawa namna ivuma makatano nganyina kino kwa ujinda tangu jonyekea simpaka de dati ya jikaziza manasi haditola utangazaji jini msomali ngutundo kamkinishia eke 2030 zaibiri ijukiri ya kontinye yafanya ma demfome Maroko yafanyerwa ijukiri namna sisi ronao hawa makatiano izutabiri mwana ma izutabiri ukaya haruma etarikh ya siasa ya dunia kuna hunda hata mzima mrikao haji tamko kayanga mrumo jula enzi hokahedea wakanza ende kuna hunda na wanga si haruma dunia na salma zimemwa za dunia kuna hunda hata mzima haruma etarikh ya dunia ya mrikao wa jihanzi ukaya mrumo ajila enzi ya waswili abo ya kahanza hakajiyo kena ukiri mwanadamu mzima yende kinyume ne imani ya henti yente imani ya henti yorongo wa usiku bamunso bakaka banavyo shagaza kana kufunga kana huwa izo ufanya almuradi yonde ikufanya khususu ya wao shaizo njohabi ya mwana ma na ritoyo mozitwani ya ukabahari mrunge na zombo ngena mali ngena kumbi yaboka na kuparoha ula yo muhadu na izabira pia armaze tarehe ironisa izo zabakini karmaye daraja ya Afrika ili raunda lelo ya marangi ya wahe Afrika wala wa matwati abangwa zuba umunzani wambati jao sharumansi ama manena mnahamba ya Afrika ngwa zuba umunzani shauharumai masiwa ya hatu rasmi amadi namna rajobi ngoni mananga rajobi ngoni o mandoni hunu ekandwa zubu shada hunu manga shaikarwa ngalo masiwani ekamrwa nzala uze ya zubi honziani abo kafa wa bina ala dhalimina amina diwaza hizo diwaza uhara diwaza utinzifutoma umma wa Komori unu mzima mungoni mwaze umma masujaa za hii dunia na umma sujaa wa muhimu tindo urema shau muhimu do ushinda na mbana za kumbozi zinumbane kao zona daraja za upanga zona daraja za ufanya zona daraja za ulauza zona daraja za urema mzima pale si daraja hizo zote hilo na balamba bo shikomori shamba kaya mrudo ruwa ewa mrudo ruwa ye daraja na honda ngarjwamba kaya na ridiwaze ukali komori mhara mkomori mavutama mkomori no wakati wo badili wakati na rete mbiri na rete mbiri ewa na rete mbiri banga siarma mbana za tarehe zinutia inutiu sambe kama onarone suja ujozila na lisumba haraka shasi taratibu za bundo zinu taratibu za ukombozi izo wakati sinde zilimo shao waswili do dalili gabina suala talinu ikao azali asumani nge kinyumenizo ambao haukaya yeye haekarte heni mri ujanza mtine uhura kawati opposition abahainu ngena yema ilarambao majorité absolue ya nandi anu madepite katina besoin yafanye mbabendini yani yasifanye signature ya presidence uka ndongo kadha nazifanyiwa shaini ya Joseph Bitsaho assembly sazende yeu nyinyi ngamonoka baba hainu ngudushinda fanya mbarongozi ukakatina mziki na baba hanu vano dzima mongoni masa alama mishinji za aizi ya kijilaenzi ekaisa iwaswilile Kongo yo ujafilisha irengeza ngozo tipia itaukanywa ni hali
hizo ni siwa mtarehe pia shabala ngedoa wasulo mwisoni wa hayo ukanza unambezi unazawa na mohoro wa juzi wala ujadi samna mohoro jazijua alamna mohoro kanga mjomba wendo dahoni wanangalia ho dahoni warenge moto mzima wa mrihe valizi hadunge zifafa ina bakumbizani ntusheda halisiwa hapa kwa mafurata haneneba nuhari le dahulalo nisekaya sivyo ule lamna mohoro shamna mohoro ho muda lio bana ikana ruhusa ufanya ngo zaiti bizo ga rumani mjomba izo des arrêts là wala na mohoro na utusubutu kuvumba le kalima la député ba député ilo kalima sharif lo kalima jitukufu iyo bahati ya tarehe kao genkwa uraya haumuheza daraja habo ya rumani marai shawanzo urengo wandu wa ruma wandu beka wala na mohoro shawa na mohoro yenane hija ureme wa mambo kaya umbizawisa abo bango lindo wareme umbizawisa atafsiri ukae daula ya haki tondo heya beshinda bahaino abo wandu opia uto saboni umbizawisa inshallah naredelene mne masuala ya mwisho rijojwa bayo mpango hoka au kango na suala mjojozi satanjondo no wami armali suala mungoze femu ziglere arkanzar jue mana hu shadizi zandrabo kana ledzina la udepite ngebdur lidiwaze dombando na mohoro shwana mohoro wao hamadi namna imanama Shakri Sultani azitekeleza wa mungoze femu tena wajao mana banu seblo banu so mungoze femu sharkanzar joka wana mohoro wao ngwarumo ni bwana harusi ni bwana harusi arulitse na ngutumtireni hambabi yabakana mzeba zila fenomeni utona dalilu hamade za jana za jira mashiswa shamzwani kaushika jana shiswa shamzwani harumada gola la bimbi lizingiziwa na mabanat al-fujar majeshi ikayao waba watumaini karumale dao la metre mshinda ngilona waruma wandu wafanya kudeta na wanuri zirungu wao riona subu ya leo waziri mzima hazele zoka ndanyi mlobonze de marumo ndwala ndo fanshitindwa atanki wasangwa mboila seminary de prepare wao ebanyinyi ngamaminiwe ya seminary nuka wana mohoro walo wana bunge ngojoko kubali hadisi nwali ishia mwanama ala romba kangari yeshiu ezibeteza mwiso zele jilans wala uonwe ka mbidme wapewa sopa sheningu gutsinzwa zindarwa ko zire mabwa ukana munjuse d'accord ukala mtapalo wa mwiso no yeka enzi ya kijilai zingendo ya tunje kiama no bayo tuka jumwa nkodo ya tamare ulanzaro yitwa yare makoti wala disimzinga yarau olaju sabaya tinda hizo bahi zentuzinu nizolendao bojona watapale hata wandisa wado vunza zenyumba wenjia wado njo mijini au fujari hauko uhara abainu usautele ngwajuma utama buzuluma mji wala ujua buzuluma mji wakati wako utsawa bekanga zofidia kangwa mbana wanga batsafidia bahiwale ka wandu watsafidia wala mu watsawindu washitoe edamu nuwavuke d'accord ya baba ino ndo haruma daraja fidia nazoenda sinji haukari waswidi daraja kaya ejilaenzi gilo haruma daraja ya mtapara ya bomti shangai ekale no inu washimiza kodo manabwe ka washimiza kodo wajua kangware do kodo wajua zebi warendao yawe fasiringi okaya wandu wako wakena yurumbi nao na hizo warendao tiza uomka yurumbi bana waziri ngabo swala lichofana na lino hautari timizi chalia sikanzani jue waziri msamani usana nezibungu zinzijiriu manaro angalia basangaruna hama wandroluma siwani wamkaushia ni haku wajuma utompiani mavandu na wambakana mkana bwana mjamla la dongo ngani jumani mani ngamtungo shindana bahata nyimeni banu riono hata wewe rangu waziri msamani ukombilwa mbabi
harumazi bwana zinu eba weweze fikira zao lera waona data wakumilwa mbabi hujihuchuchu mrindi hizo rogo za kawaida wanu haina mshinzi wa mbana wosa wana manadamu wakati ukanavu wakati halejea wakati akamnunu wakati akamwade wakati harimfia wakati abali amfia shailo munundo hayati zimbana zinu zilawa zingorano umma zinikapi chati zinji warangu wabeso kamjeko zichu zinji zilamwa asibabu ndeleji la wakomoro la waswili ulaya na romansi zindoaji la ukaya riwaswili daraja ukaya ye komoro keti radia ukamu kujujo hirwari ya jau yende ikalelo inunga bomba izatambu isusa kawaida mnukashangaya wela zimazikae shabala uja daraja kao ubone lushambo utsutsua ekamrwa diso tsutsua wala zemvumega zeluzala na ukaya harma haina movement wona utseo oberesa gamjodo no inamna oberesa ndio daraja mbili daraja ndani ndo wakati wandu watsanganya zenkunzi nemaele bazima ya lazima wandu wazibanza uwe utseo oberesa daraja mbili ndo wakati zenkunzi zabihani hanentsole utseo oberesa yabonga jomba kai tarehe yede daraja ya oberesa ya ukaya kabati shaka ye daraja rihonda waba hainu ya ukarigabili wa ushinzi nana upando wa hatu babajuka na munjusi isu kawaida lugo za kawaida tuza za ushangaya ngarindone le swala la mswala hatu yujujoba mpango nani kaito kanga wena zikana swala la janzari huzisi riliwaza ule sheli yango joli tsanganya vanu rijwanza rijue aba henunga mndondini haswatan hokari joka we écrivain we hanziha zio za husuroma poezi toujours nga wena bwana ho wanzishi ngabo nango na hazinyirwa jina tena uitaliao rujanza rijwe babe harumo hazi yaho ino ni fursa ya urenga hiyo nisukaba waniansi haini mrutsore mabo yashinda harumo daraja ya mataifa numendelo hayo bahinga bo sila haikao yuru mirando nande sila haya ya hekalamu wananyasi kao ngwaregwe kalamu wanzia izori yanshiu wanzia izori anaishi na mjubuza izori jo wanshi wandu kao gona fumvuku abondo renge fursa hiyo ya utosawa na mawao wenji wa Komoro lerino warengeze kalamu ngwanzi hawe zari husu alafu ngami harmali bia hilo na izo nifanya uzoti maksusu rahani za wanama shiloka haina mdunge na mvaikao hatsungwa kaya ngamanziho yalimu mimi ngamanziho hadisi ya heze mbana za henti ya hetoma ya henti nabo nsamiche shekaruangalia wanama pia yonde liwafanyao shaini mdunge ni taratibu ya wala wafanyao katiba ya mbao ese siswasanga alfanyao Roma poezi hatanga wekao koturenga kalamu shangwa ngwarenga wo msinga wefanya masinamu ngabongeka ngwarengo nyizi wefanya muziki ani wanwandikao wa ngona ye namna ya ujitekeleza vetina urongo wa onchipia ngwarenga ufunfu na amfikirikaye izijiri wa armaitinu ikomboa ye kalamu inunoa wowino yabo ngarjokana wakati winjikao ye daraja yenshi yinu yo hamanzi zindwaji bona daraja manzi shikao yo basa waze fikra yatsambaza zentunga baya yaunisa zenogo zonsi za lazimu vetilokaya wakema twanzi hau wakeboniwa udharau sha do hambeza kweli yabo do tusawa na mao
ni rohalo harmaizio rohalo harmai magazeti rohalo harmai ziwanda yaoni sakaya sabuzi ye siasa hinsi ya hatu inuti mpaka mru wa siasa shanda ni mrikawe imani yae ngefikiria yensi ngebidiu yajitekelezi Engo fikiri uje wende harumwe machaguzi hao bana bahinu ngo na fikra zo usaidia ushababi wende. Ntina namna ufanya bana zangu binafsi. Ni ufanya bana za hujumuia. Ni sarmaiti. Naam. Marhaba wangalizi watukufu wa Mungu FM ikaondo matulili ya mdungo mpango wa turakanonda sina mzee watu mzee dini Naswiri mweshezani ukawoi ancien ministre mwanzishi ziyo wajau ikao harinika maoni yahahe na nyasi ikaondo makauridu ngao mpango unu ngari mombaoni mbite masihu ya khairi na jiojema wajau mpartaji hao nji Mungu FM hili wenji waishinde wa Parise wa dudungo mpango uno na singa mwambioni wajau kangarjo henda na udunga mzee watu ikarna humra nafasi aba hainu ngarjodo mdunga haurisomesa mipango mirwa jina bal orenga yakli yahe raha ejafa ba ngamjo kabanu mwanadamu ye hija ye ulawa enge hata mpakanda yabo ngarjuma mbiani wangalizwa tukufu kaya zefami pia salamu eze arhami pia Mwenyezi Mungu namtukuzeni eni mahali kaundo mlio insha Allah.